Mae testyn gen i enw, adnod sydd i'w gweld yn y benod a ddarllenes i, 1 Corinthiaid penod. Hwn ni ad eich uwchlaw yr hyn a alloch, eith i'r awna ynghyd â'r temtasiwn ddihangfa hefyd, fel y galloch ei ddwyn. Dyma un o addewidion Duw yw blant I ni yn diolch I Dduw am bob un o'i addewidion I ni. Mae Pedr yn sôn am addewidion Duw sydd yn fawr ac yn werthfawr. Wel, dyma chi addewid, dyma chi adnod sydd yn werthfawr I ni. Sicr mae wedi bod o help I fi dros yr wythnosau diwetha. Addewid, wy'n dweud, ac mae'n addewid sydd yn annisgwyl oherwydd ar yr olwg cyntaf mae yn ein taro ni fel allan o'i le. Yn mynd yn groes I weddill rediad y benod. Achos beth cawn ni yng weddill y benod a ddarllenes I chi yw rybydd. Rybydd I Gristnogion. Rybydd I wyliant. I fod yn ofalus. Mae Paul, fel o'ch chi wedi clywed, yn sôn am esiampl yr Israeliaid yn yr Hen Testament. Yr Israeliaid a ddath allan o'r Aifft ac o afael Pharo. Mae Paul yn dweud bod y bobl hynny wedi cael ei breintio yn fwy na neb. Ac eto, fe syrthiodd llaweroedd ohonyn nhw yn yr anialwch. A mae Paul yn ei defnyddio nhw fel esiampl i'r Corinthiaid ac I ni. Rybyddion ni rhag eilynyddoliaeth, rhag anfoesoldeb rhywiol, rhag temtio Duw, rhag grwgnach. Dyma ryw ddymdero ar ein taith trwy'r hyn fyd yma. Eisiau addewidion arno ni. Dyma pam maen nhw mor werthfawr I ni. Nawr, heno, rwy fi am fynd trwy'r adnod gyda chi. A'r gobaith wrth ni jyst agor y geiriau. Does dim pennau gen I heno. Ni jyst yn mynd I fynd trwy'r adnod gan wyll yn esbonio'r geiriau a yn y gobaith y bydd o help I ni. Dewch I ni felly y fwrw ati. Beth mae Paul yn dweud? Mae sy'n dechrau. Nid oes un prawf wedi dod ar eich gwarthaf, nad yw'n gyffredin I bawb. Mae rai geiriau fyna I ddechrau mae eisiau esbonio I ni. Y gair cyntaf, mae rhaid I ni edrych arno fe prawf. Nid oes un prawf wedi dod ar eich gwarthaf. Yn y William Morgan, sylwch chi y gair yw temtasiwn. Chi'n gweld yr un gair sydd yn y gwreiddiol am brawf a temtasiwn, Saesneg temptation. Ond weithiau mae'n cael ei gyfieithu yn Saesneg trial, testing. I ni'n meddwl yn dyn am temtasiwn fel rhywbeth yma diafol yn
ei osod o'n blaen ni. A tynfa i ni gan y diafol i wneud rhywbeth, i gwmpo i bechod. A falle dyna sydd yma gyda Paul yn ei feddwl e. Temtasiwn i bechu. Fe gafodd yr arglwydd Iesu Grist ei temtio i bechu gan y diafol. Temtasiwn. Nid oes un temtasiwn wedi dod ar eich gwarthaf. Ond falle mae'r gair yma yw'r gair prawf. Hynny yw y gair treial. Nid o'r un drwg. Amgylchiadau anodd. Amgylchiadau croes sydd yn ein dod i ni gyd. Rhywbeth anodd yn ein bywyd ni. Lle fod yn llawer o bethau. Colled efallai. Colled ariannol. Colled swydd. Poen. Poen corfforol. Tosrwydd. Siom o ryw fath. Enllib yn eich erbyn chi. Rwy'n yn dweud rhywbeth. Cas, anwyr amdano chi. Straen gwaith efallai. Methiant o ryw fath. Gwrthodiad o ryw fath. Unigrwydd. Pryder. Cyfrifoldebau. Un prawf wedi dod ar eich gwarthaf. Can i esbonio hynny nesaf? Ar eich gwarthaf. Yn yr hen William Morgan, fi'n hoffi yn well yn y William Morgan, bod yn fwy, falle hen ffasiwn. Nid y maflodd ynoch temtasiwn, ond un dynol. Y syniad yw o rhywbeth yn cydio arnoch chi. Rhywbeth yn eich dal chi. Taken hold yn y Saesneg. Seized, neu overtaken, mae rhai yn cyfieithu e. Y syniad fyna sydd gyda ni o rhywbeth yn dal gafel yn chi ac yn sydyn. Chi ddim wedi paratoi amdano fe. Mae fel petai jyst yn dal an gyda chi, out of the blue. Mas o enma. Mae'n cydio yn chi. Os fi'n gwybod un peth heno, ffrindiau, fi'n gwybod hyn. Yn gwrando arna, mae yna bobl sydd yn gwybod beth yw temtasiwn, a phobl sydd yn gwybod beth yw treialon. Ac os allai ddweud rhywbeth am eich dyfodol chi, dyma wy'n gwybod. Rydych chi'n bobl sydd yn mynd i cael eich cydio gan dreialon a gan temtasiwn. Hoffwn i petai fi'n gallu sefyll yma a dweud, dyw'r pethau hyn ddim yn mynd i ddod i chi. Ond allai ddim dweud hynny. Nid oes, medd Paul, un prawf wedi dod ar eich gwarthaf. Ond sylwch beth mae e'n dweud am y temtasiwn neu'r treialon hyn. Cyn ein bod ni'n mynd ymellach, ni ddim wedi dod at y ddewyd eto, mae'n dod, ond mae rhaid i ni baratoi y ffordd. Nid oes, medd Paul, un prawf, neu temtasiwn, wedi dod ar eich gwarthaf, nad yw'n gyffredin i bawb. Nad yw'n gyffredin i bawb. Beth oedd yn y William Morgan? Nid ymaflodd yn eich temtasiwn, ond un dynol.
Yn y Saesneg, mae e'n dweud to mankind, to humanity, something that is common to mankind or humanity. So beth mae Paul yn dweud y Corinthiaid yw hyn. I chi'n cael eich temtio, Corinthiaid, i chi'n cael treialon, ond mae'n gyffredin I bawb. Chi ddim wedi cael rhywbeth ar ben, ein bwyd bod ein treialon ni yn helpu ni cyn mynd ymhellach. Mae'n dweud dau beth wrthyn ni, yn dydi e, neu yn helpu ni mewn dwy ffordd cyn mynd ymlaen. Un, mae'n gwarchod ni, rhag synnu pan mae prawf yn dod ar ein rhan ni, neu pan ni'n cael ein temtio. Beth bynnag yw temptasiwn, beth bynnag yw'r treial, mae'n rhywbeth sydd yn gyffredin I bawb. Pidwch â bod yn synnu wedyn, tra bod ni yn y byd, ni'n mynd I gael y pethau hyn. Nid chi yw'r unig un. Nid chi yw'r unig un sydd yn dioddef hyn. Na beth ni'n meddwl yn dweud, fi yw'r unig Cristion sydd yn goffa dioddef hyn. Fi yw'r unig Cristion. Fi'n cael tough time fan hyn. Na, meddwl Paul. Mae'n gyffredin I bawb. Mae rai bod fi'n Cristion gwael, achos bod fi'n cael hyn. Fi'n cael y temptasiynau hyn. Mae'n gyffredin I bawb. Mae rhywun arall yn y byd yn cael yr un peth â chi. Mae Satan moyn I ni meddwl bod ni'n unigryw. Mae jyst yn digwydd I ti. Dwi ddim. Pan I ni'n cael treialon, pidwch â synnu. Pidwch â meddwl I chi'n cael amser caled a does neb arall. Mae pob rieni yn poeni am ei blant. Mae pob riant yn cael pryder am ei plant. Ac yn y blaen, beth bynnag yw'r treial yn gyffredin I bawb. Ond yr ail beth, mae'r frawddeg yma yn ein gwarchod ni rhag hunan ddysturi hefyd. O, fe yw'r unig un. Fe yw'r unig un sydd yn goffa dioddau fel hyn. Treni amdana I. Na, meddwl Paul, mae'n gyffredin I bob dydd. Mae pawb yn cael treial. Mae pawb yn cael temptation. Yn y byd, ffrindiau. Mae'r byd yn syrthiedig. Ac felly fe fydd treial yn dod I ni. Yn gwneud symud ymlaen. Beth yw'r cysur I ni? Rwyndewch ar yr adnod eto. Nid oes un prawf wedi dod ar eich gwarthaf nad yw'n gyffredin I bawb. Y mae Duw'n ffyddlon. Y mae Duw'n ffyddlon. Dyma'r peth mawr, ffrindiau. Cyn yr addewid, dim wedi dod at yr addewid eto, ond cyn yr addewid, dyma'r peth mawr. Dyma pam mae'n addewid I ni. Dyma pam mae'n gysurlon I ni. Oherwydd hyn, mae Duw yn ffyddlon. Mae Duw yn ffyddlon. Ffrindiau, falle mae rhyw addewid arall bydd o helpu chi yn ystod yr wythnos. Popeth yn iawn. Mae lot o addewidion gyda Duw. A falle I chi'n dal gafel yn rhyw addewid arall ar hyn o bryd. Da iawn chi. Ond mae dim ond yn addewid oherwydd mae Duw yn ffyddlon. Gallwn ni ddibynnu ar Dduw. Dyna beth ni'n meddwl yn dyfe. Ni'n gallu dibynnu ar Dduw. Ni'n gallu ymddiried yn Dduw. Dyna beth yw ffyddlon, yn dyfe. Os mae gweithiwr yn ffyddlon,
Chi'n gallu dibynnu arno fe. Chi'n gofyn iddo fe, pryd chi'n mynd i ddod? Rydw i'n mynd i ddod i Mercher nesaf. Ac chi'n gwybod, bydd yna dydd Mercher nesaf. Achos mae'n ffyddlon, mae'n cadw at ei air. Mae Duw, ffrindiau, yn cadw at ei air e. Pan mae Duw yn dweud pethau, mae'n cyflawni e. Unrhyw un sydd dyma ddewyd Duw mynydd. Dyma'r cysgu. Yn gadael i chi gael eich profi, temtio, neu profi, y tu hwnt i'ch gallu chi. Chi'n cael eich temtio, ydych? Fel lot o bobl. Chi'n cael eich profi mewn treialon bywyd, ydych? Fel lot o bobl. Ond mae Duw yn ffyddlon. Bydd e ddim yn caniatáu i pethau hyn ddigwydd ben ein gallu, tu hwnt i'n gallu. Mae reolaeth gan Dduw ar y pethau hyn. Hyd yn oed temtasiwn. Ie, dyw Duw ddim yn ein temtio ni, yr un drwg sydd yn ein temtio ni i bechod, ond mae Duw yn goruwchlawodraethu dros hynny hefyd. Chi'n cofio Job, oedd rhaid i Satan cael cyniatad cyn mynd i dentio Job. Mae'n ddirgelwch yn hynny fi'n gwybod, ond dyna'r gwir. Mae Duw yn goruwchlawodraethu hyd yn oed yn temtasiynau ni. Mae'n gwybod beth allwn ni i gymryd. Dyw ddim yn gadael i ni cael ein temtio tu hwnt i'n gallu. Mae Duw yn gwybod beth yw ein terfyn ni, ein limit ni. Chi yn deall hwnna? Mae e'n gwybod faint allwn ni ddal. Mae e'n gwybod faint allwn ni oddef tu fewn. Chybod fel pwynt toddi solid. Cofiwch gwyddoniaeth. Mae rhywbeth yn solid a mae'r gres yn cynyddu. Chi'n twymo solid a mae'n cyrraedd rhyw pwynt lle mae'r bondiau yn dechrau ymwahanu. Mae wedi cyrraedd y limit. Mae wedi cyrraedd y boiling point neu y pwynt toddi. A mae'n dechrau troi y hylif wedyn ar ôl hynny. Mae Duw yn gwybod beth yw terfyn ni hefyd. Mae'n gwybod os hoffech chi beth yw ein boiling point ni. Ond dydy hwnna'n rhyfedd. Fod Duw yn gwybod cymaint o hynny amdano ni. Mae'n gwybod gyda fi beth yw'r terfyn. O falle fi'n meddwl, fi'n gwybod beth yw'r terfyn. Ond mae Duw yn dweud, na, ddim yn gwybod beth yw'r terfyn, fi'n gwybod beth yw'r terfyn. A fi'n ddim mynd i ganiatáu i ti fynd uwchben beth yw y terfyn yna. A fwy yna, mae'n addo peidio mynd tu hwnt i'r terfyn. Falle, gyda Christion arall, mae'r terfyn yn uwch. Beth yw oddef? Ef yn gadael i chi gael eich profi y tu hwnt i'ch gallu yn wir meddwl. Gyda'r prawf, fe rydd ef ddihangfa hefyd a'ch galluogi i ymgynnal dano. Mae Duw yn addo dihangfa. Ffordd allan. Dyna beth yw dihangfa. Ynddo fe? Exit. Beth yw hyn? Wel, chi'n cyrraedd lle cyfyng. A mae'n ymddangos fod popeth yn cael. Popeth yn cael o amgylch chi. Chi ddim yn gweld diwedd, chi ddim yn gweld ffordd mas, mae ymddangos fel arbed. Ond yna, mae rhywbeth yn agor. A mae yna ffordd mas. Mae yna ffordd ymlaen. Chi'n meddwl am blant Israel eto. Yn dod mas o'r Aifft. Yn dod mas o afel Ffarw. A ble gyreidden nhw? O, y doi fynydd hyn ar y naill ochr y llall. Pia Hiroth. Beth oedd y llall? Big Thana hefyd. No. O, chi'n gwybod y ddoi fynydd.
A beth oedd o'i blaen nhw? Y môr coch. Wedi cael. Mae ar ben arno ni. Dechrau grwglwch. Ond mae Duw yn abl i agor y môr coch a gwneud ffordd o'i blaen nhw. Dihangfa i ni. Lle roi gair i'r bobl ifanc yma. Teimlo hyn ar ynghalon i rannu gyda'r bobl ifanc sydd yma. I chi bobl ifanc yn gwybod ac mynd i wybod mwy am beth yw temtasiynau yn y byd yma. Ydych chi'n gwybod am beth yw nwydau, chwantau. Dim rhaid i fi fynd i fanylion mawr. Ond ych chi'n gwybod am hyn. A mae'r gwasgareion arnoch chi yn y byd fel mae ar hyn o bryd yn enfawr. Yn enfawr ac i ni sydd yn hun yn Gristnogion yn teimlo drostoch chi. Yn y gwasgareion hyn, y temtasiynau yn ofnadw arnoch chi. Ac i chi'n gofyn y cwestiwn ac i ni'n gofyn y cwestiwn hefyd, sut yn y byd i chi'n mynd i ddal yn hyn? Sut mae'n bosib i chi? Sut yn y byd mae'n bosib i chi i fyw yn byr fel mae Duw yn gorchymyn i chi wneud yn ei airau yn y byd presennol hyn? Wel, mae Duw yn addo i chi. Mae'r addewid yma, dihangfa. Mae e'n dweud, mae'n ymddangos fel bod e'n amhosib. Ond bydd e ddim yn eich temtio chi. Uwchlaw beth i chi'n gallu i gymryd ac mae'n addo dihangfa ffordd trwy hynny. Fel nath e gyda Joseph yn yr Aifft. Helpu Joseph yn y sefyllfa yna. A ga'i ddweud hefyd y bobl sydd yma. Falle bod rhywun yn teimlo rhyw dreial arbennig ar hyn o bryd, rhyw brofedigaeth arbennig. Ac i chi meddwl sut bod rhywun mynd i ddal. Duw ddihanfa fel yr temtasiwn o anghenraid. Fe all. Mae Duw yn gallu gwneud hynny. Gall Duw symud y treiar fori, a weithio mae'n gwneud hynny. Ac os ych chi'n ymddal, bydd y temtasiwn hefyd yn mynd. Ond weithiau, na, dydy Duw ddim yn addo byddwch chi mas o'r treial neu'r temtasiwn, ond beth mae'r dihangfa yma'n meddwl yw byddwch chi'n cael gras i ymgynnal. Bydd e'n rhoi nerth i chi, i fynd trwyddo fe, i gario ymlaen ynddo fe. A dyna beth sydd eisiau arno ni. Nerth i fynd trwy. Addo gras i ni mae e fan hyn. Wel, yr esiampl orau o hyn yw Paul ei hun yn dyfa. Cyn gorffen, gyda'r goffwch chi am hanes Paul. Lle roi Paul ar rhywbeth yn ei drwbliau. Dyn ni ddim yn gwybod beth oedd e. Mae'n galw'n symbol yn y cnawd. Mae rai pobl yn dweud mae rhyw afiechyd oedd ar ei lyged efallai. Ond dyn ni ddim yn gwybod, ond oedd yn poeni Paul. Chybod, oedd Paul ddim yn fel Superman. O, i'n gallu cymryd e. Na, oedd e'n gweddio am y peth. Arglwydd, y peth mae'n cael fi lawr. Nid i symud e. Tair gwaith. Fe weddiodd am i Dduw i symud e. Ond ych chi'n cofio beth oedd ateb yr arglwydd Iesu Grist iddo fe. Am y peth hwn, Corinthiau 2:12 yw hwn. Am y peth hwn, mi atolygais i'r arglwydd, dair gwaith, ar fod iddo am adael am i. Ac y fe a ddwedodd wrthyf, digon i ti fy ngras i. Ateb yr arglwydd i Paul, na Paul, wi ddim yn mynd i symud e. Digon i ti fy ngras i, canis fy nerth i, a berth ffeithyr mewn gwendid. Wi ddim yn ei symud y Paul, ond fe gael i nerth
fe gei di ras i ddwyn o dano fe. A mae Duw yn addo gras i ni hefyd. Y dihangfa yma i ni ymgynnal dano. Nid oes un prawf wedi dod ar eich gwarthaf nad yw'n gyffredin i bawb. Y mae Duw'n ffyddlon, ac ni fydd ef yn gadael i chi gael eich profi y tu hwnt i'ch gallu, yn wir, gyda'r prawf fe rydd ef ddihangfa hefyd, a'ch galluogi i ymgynnal